Siapkan nasi kering atau nasi aking atau nasi sisa. Bungkus nasi di plastik rapat-rapat dan padatkan. Masukkan karpanci presto. Tambahkan air setinggi plastik nasi. Presto selama 15 menit dari mulai mendesis. Angkat lalu padatkan kembali. Diamkan sampai dingin dan set. Nasi aking berubah menjadi lontong lembut. Silahkan dicoba. Semoga bermanfaat.